Herkese merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bazılarınızın Instagram'dan zaten bildiği gibi birkaç hafta önce her gün ofise gitmemi gerektiren kurumsal işimden ayrıldım. Şimdi de biraz daha kendime ve yapmak istediğim diğer şeylere vakit bulabiliyorken aklımdaki konularla ilgili videolarımı da çekmek istedim. Bugün size okullarla ilgili yeni tecrübelerimi anlatmak istiyorum. Daha önce, birkaç yıl önce daha Kaan okula başlamamışken ve kendiniz deneyimlememişken okul sürecini, sadece araştırma sürecindeyken başka bir video paylaşmıştım. O videoda anlattığım şeyler, müfredat farklılıkları, nelere dikkat edilmesi gerektiği gibi şeyler hala aynı tabii ki. Ama kendiniz çocuğunuzla beraber bu sürece ve ortama girdiğinizde farklı kriterler de eklenebiliyormuş. Yaşadıkça öğrendiğim şeyler oldu. O yüzden biraz bir güncelleme geçmek istiyorum size. Öncelikle biz ne karar verdik? Aslında o videoda ben şöyle bahsediyordum. British çok katı, çok akademik duruyor. O yüzden biz International Curriculum'la devam etmeye karar verdik. Ona göre Kaan'ın kaydını yaptıracağız demiştik. Ama aynı zamanda da evimize çok yakın, yürüme mesafesinde olan ve genelde çocuğunu gönderen velilerin hep çok memnun olduğu, iyi yorumları olan başka bir British okul vardı. Ona da ön kaydını yaptırmıştık Kaan doğduğunda ve ondan kabul aldı Kaan. Sonra ben en son aşamada hatta bu en çok Kaan'ı kaydettirmek istediğim International okulun admissions ekibindeki kişiye böyle açıkça sordum. Ya dedim böyle ben aslında bunu istiyordum ama evimize çok yakın olan bu okuldan da kabul aldı. E, ne yapmamı önerirsin? Yani bir şeye karar verdiğim zaman bir curriculum'a devam etmesi gerekiyor mu hep artık hani üniversiteye gidene kadar yoksa değiştirme şansım olur mu? Hangisi daha iyi nasıl bileceğim diye sordum. Ve o kişi bana demişti ki hala çok mantıklı buluyorum ve hala çok bana yardımı olduğunu düşünüyorum o sırada verdiği bu bilginin. Bazı British okullar var ki International'a daha yakın, bazı International okullar var ki British'e daha yakın, bazıları ise çok uçlarda yapıyor, uyguluyor müfredat gerekliliklerini. Sen çocuğuna o müfredatın, o okulun uygun olup olmadığını anlayacaksın. Ve bir noktada eğer sen değiştirmen gerekiyorsa bunu zaten fark edeceksin. Artık ben çocuğum için bunu istemiyorum ve değiştirmek istiyorum diyeceksin. Ve bunu çocuğun üniversiteye gitmeden önceki son senesine kadar yapabilirsin. Müfredatlar arasındaki değişiklikleri demişti. Bu beni çok rahatlattı ve biz en iyi okul, eve en yakın okuldur diyerek Kaan'ı evimize yakın olan British okula kaydettirdik. İlk aslında aklıma gelen, şu an bazen soruyorsunuz işte okul konusunda karar vermeye çalışıyoruz. İşte çocuğum şu sınıfa geçecek, hangi okulları önerirsiniz gibi. Gerçekten özellikle eğer çocuğunuzun ilk seneleri ise, yani daha 3, 4, 5 yaşlarındaysa bence eve yakınlık çok önemli bir kriter. Bizim evimiz okula yürüyerek 13 dakika ama çok yürüme yolu yok maalesef şu an böyle biraz inşaat ve kumluk durumda. Arabayla da 5 dakika trafik olmadığında ve bu çok büyük bir kolaylık. Özellikle hava sıcakken ki Dubai sıcağı malum. Mayıs, Haziran, Eylül hatta Ekim aylarında ve hatta Ağustos sonunda açıldığını düşünürsek okulların Ağustos'ta da çok sıcak bir havada çocuğu okula götürmeniz gerekiyor. Trafikli bir ortamdan bahsediyoruz. Eve okul yakınken bile oraya girmek ve çıkmak bir olay haline gelebilirken çünkü şeritler kapanıyor, işte herkes bekliyor, herkes birbirine sinirleniyor falan. Bir de bunun üzerine bir 20 dakika, 30 dakika yol süresi koymak yetişme stresiyle beraber gerçekten bence sıkıntılı bir durum. Çünkü trafik, bir de Dubai'de artık trafik diye bir şey var yani. Nerede ne zaman yakalayacağınızı da çok fazla bilemediğiniz. O yüzden özellikle küçük sınıflarsa başka bir neden yoksa eve en yakın okulu tercih etmenizi müfredat bağımsız öneririm. En azından bir denemenizi önerebilirim. Bunun dışında International ve British arasında gerçekten dengeyi kuran bir okul bulmak da bence önemli. Çünkü en başta benim çekincem neydi British ile ilgili olarak? Çok katı, çok akademik bir sistem. Ve hani böyle ödül ceza uygulamaların daha çok olduğu, çocukların daha böyle kurallara fazla uyması
gereken bir ortam. Hani biraz özgüvenlerini, biraz belki hayatın kendisiyle ilgili geliştirmeleri gereken yeteneklerini çok fazla geliştiremeyecekleri bir ortam olur mu? Kısıtlayıcı bir ortam olur muydu? Ama öte yandan da e, international sistemde hani hiçbir şey öğrenmeyecek mi çocuk? Sonuçta akademik olarak da bir şeyler öğrenmesini tercih ediyorsanız eğer o da önemli. Yani sadece gezsin, aktivite yapsın, spor yapsın, işte bir yerlere gitsinler falan. Onlar güzel ama bir yandan da hazır çocuk bu kadar öğrenmeye hazırken, gelişmeye açıkken hiç akademik bir şey öğrenmemesi de başka bir sorun olabilirdi. Bizim gittiğimiz okulda şükür ki bunu çok güzel dengeliyor. Evet, bir yandan işte çocuklar mesela beklerken sabah o drop-off saatinde hepsi 4 işlem yapıyorlar. Çok tatlı gözüküyorlar gerçekten. Bir yandan işte ya da bir şeyler okuyorlar falan. Ama aynı zamanda da işte gidiyorlar pizza yapmaya ya da bir tiyatro gösterisi oluyor okulda, onu yapıyorlar. Ya da işte evden bir şeyler götürüyoruz, mümkün olduğunca bu geri dönüşüm, çevre bilinci, sürdürülebilirlik gibi şeylerde mesela bir şeyler öğretiyorlar. Başka ülkeler, başka kültürler zaten Dubai'de de oldukları için e, birebir gözlemleyebildikleri bir şey ama bunu daha iyi tanımalarını da ortam yaratan bir eğitim sistemi var. Bu açıdan hani ortayı bulan bir okul olduğu için biz memnunuz. Benzer yorumu alabildiğiniz bir okulu tercih etmenizi de bu anlamda önerebilirim. Hiç daha önce aklıma gelmeyen ama şu anda ne kadar önemli olduğunu anladığım başka bir şey var. O da sınıftaki diğer çocukların ve ailelerinin sosyokültürel durumları. Şimdi bizim gittiğimiz, bizim Kaan'ı gönderdiğimiz okulda herkes aşağı yukarı aynı sitelerde oturuyor ve çok benzer gelir seviyelerine ve benzer yaşam tarzlarına sahipler. Hatta benim için önemli olan bir şey de şuydu, çalışan anne sayısı. Sınıftaki çocukların en az yarısının annesi çalışıyor. Haliyle okuldaki etkinliklere bazen anneler gelemediğinde ya da benim gibi gelip erken ayrılmaları gerektiğinde başka arkadaşlarının da annelerin aynı şeyi yaptığını görmek bence Kaan'a iyi geliyor. Ve bu normalleşiyor ki aslında normal de bir şey. Ya da mesela sınıfta işte ünlü birisinin çocuğu yok. Kendisi yerine asistanıyla çocuğunun işlerini yürüten birisi yok. Bir mafya babasının çocuğu yok. Kara para aklayan ya da hani artık nasıl bir zenginlik seviyesini nasıl elde ettiği belli olmayan bir ailenin çocuğu yok. Bunlar gerçekten önemli çünkü çocuğunuzu okula gönderdiğinizde onu aslında çok kontrollü bir çevreden çıkarmış oluyorsunuz. Artık onun öğrendiği şeyler ve hani bakış açısı, maruz kaldığı şeyler sizin kontrolünüzün dışında oluyor ve arkadaşları ve öğretmenleri tarafından çok fazla bir etkileşim almış oluyorlar. Haliyle ne öğrendikleri, ne bildikleri, neye nasıl baktıkları artık biraz daha arkadaşları tarafından belirleniyor oluyor. Bu yüzden de arkadaşları ve onların aile tarzları önemli. Ki özellikle daha büyük yaşlarda şunları çok fazla duyuyoruz. İşte çocuk başka bir arkadaşının evine, onun doğum günü partisine gidiyor ve ev çok lüks ve çok lüks arabaları var. Ve geldiği zaman işte diyor ki neden bizim arabamız böyle değil, neden bizim evimiz böyle değil, ben de öyle bir yerde yaşamak istiyorum. Ya da işte birisi gidiyor Atlantis'te ya da işte daha başka onun gibi lüks bir yerde bir kutlama yapıyor. Ve hani çocuk da bu sefer aynısını istiyor kendi doğum günü için ama sizin buna verecek paranız olmayabilir ya da böyle para vermeyi mantıksız buluyor olabilirsiniz. Son olarak da bahsetmek istediğim eğitim sisteminin ve müfredatın ve okulun bunu nasıl uyguladığının sizin çocuğunuzun yapısına uygun olup olmadığı. Bundan daha önceki videoda da bahsetmiştim. Ama bu sadece bir yorumdu, dışarıdan bir yorumdu, bir bilgiydi benim için. Ama şimdi daha net görebiliyorum ki gerçekten örneğin Kaan için, Kaan genelde oturan ve hani okumayı, hesap yapmayı, harfleri falan hep seven bir çocuktu. Yani işte biz 2 yaşındayken bile ilk uzun uçak yolculuğumuza gittiğimizde işte 100'e kadar sayarak falan oyalıyorduk. Ya da işte daha bir şeyleri yazmayı bilmiyorken bile adam asmaca oynamaya çalışıyorduk onunla ve bu onu çok eğlendiriyordu gerçekten. Ama Kaan mesela
sosyal aktivitelerde, ama şöyle sosyal aktiviteler, mesela herkesin sahneye çıktığı ve hani çok alkışlanan, böyle aşırı kalabalık, çok fazla dikkat çektiği durumlarda sıkılan bir çocuk. Haliyle şu anda bizim okulda yaptığımız mütevazi kutlamalar, mütevazi mezuniyet törenleri onun için çok ideal. Ya da bu akademik odak, akademik yaklaşım biraz daha, işte okumayı, yazmayı öğrenmeleri, sayıları öğrenmeleri, işte daha şimdiden 3-4 yaşında bile işte ikiye bölmeyi üçer üçer saymaları, e, ya da hem İngilizce hem de kendi dilinde rahatça okuyup yazmayı öğrenmeleri, phonics deniyor. O çalışmaları yapmaları Kaan'a çok hitap eden, onu çok eğlendiren bir şey. Ama Kaan sosyal aktivitelerde olduğu gibi aynı zamanda da mesela spor ve fiziksel aktivitelerde biraz daha geride duran bir çocuk. Şimdi baktığım zaman e, genelde international müfredat olan okullarda bunlar biraz daha ön planda. Ve işte bir mezuniyet gösterileri oluyor. Onların mesela büyük bir sahnede, bir auditoriumda, işte çocuklar alkışlanıyor, öyle ışıklar falan, hepsi şarkı söylüyor. Hani daha çok böyle okulun dışındalar, okulun dışında aktiviteler yapıyorlar. Ya da hani spor, okul sonrası aktiviteler çok daha ön planda. Hani bunlar mesela uymazdı. Ama baktığım zaman Kaan'ın sevdiği, Kaan'ın ilgilenmekten keyif aldığı şeylerden keyif almayan bir çocuk için de British sistem uymazdı. Çünkü oturup orada hesap yapmak istemezdi muhtemelen. Sizin çocuğunuz biraz daha sakin yapıda, çok fazla fiziksel temastan, fiziksel aktiviteden, kalabalık ortamlardan, dikkat çekmekten çok fazla hoşlanmayan, daha çok kendi başına sakin bir şekilde işte puzzle yapmayı seven, sudoku çözmeyi seven, Lego ile oynamayı seven bir yapıda olabilir. Ya da fiziksel aktiviteye bayılan, arkadaşlarıyla işte futbol oynamayı seven, çok fazla aynı yerde uzun süre aynı şeyle meşgul olmayı sevmeyen, daha aktif olmaktan hoşlanan bir çocuk da olabilir. Dolayısıyla okulun nasıl ortamlar yarattığı çocuk için ve öğrenme sürecinde nasıl yollar izlediği bu anlamda yine çok önemli. Ya bütün bunları topladığınızda herhangi birisi iyi ya da kötü diyemeyiz. Ama önemli olan çocuğunuz hangisinde iyi, hangisinden keyif alıyor, hangisinde daha az zorlanıyor ya da zorlanmıyor. Okulun bunlara uygun şekilde ortamlar yaratıyor olması işinizi çok daha kolaylaştıracaktır. Anlatacaklarım bu kadar. Aklıma gelenler bu kadar. Sorularınız olursa bana yorum olarak yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.